Ginjaw ginra ginwang ginjaw kata pru shang hkawm sa hkawm wa ahkang hpe pat hkum ai lam ding yang galaw nga ai hta, Jeyang Hpyen Yen Dabang kaw na kanu num langai kaw COVID-19 ana jem mu lu ai majaw, July shata 27 ya shani ginjaw ginra kata na Hpyen Yen Dabang ni hte mare kahtawng nkau hpe lockdown tara jahkrat kau ai lam nga ai re. Ana jem mu lu ai dai kanu num gaw Laiza ginwang a madi shadaw hte July shata 17 ya shani, Maisak Pa checkpoint shinggan de pru hkawm nhtawm, July shata 24 ya shani Maisak Pa checkpoint lam hku bai lai shang wa ai re. Woi Chai Hpyen Yen Dabang kaw nga ai shi a jinghku nta ni kaw shalit gun jaw kyu hpyi ai lam mung galaw nhtawm, Jeyang kaw na shi a nta du ai ten, dabang komiti kawn n tsen n hten ai majaw, ginjaw COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti ni hpe shana nna, ana jep yu ai shaloi positive re hpe jem mu lu ai re lam, ana jem mu ai kanu num a hkawm sa labau kadun hpe jep ai Jeyang Hpyen Yen Dabang komiti a laika kaw na chye lu ai. Lockdown jahkrat ai Hpyen Yen Dabang ni gaw Jeyang Hpyen Yen Dabang, Hpalum Yang Hpyen Yen Dabang, Sumu Awng Hpyen Yen Dabang, Jahtu Kawng hte Jeyang Lawk matsan ni re lam, ginjaw ginra ginwang ginjaw COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti ni kawn ndau da ai. COVID-19 ana jem mu ai kanu num jan gaw, Woi Chai kaw mung wa hkring kau da ai re majaw, Woi Chai hpe mung lin nga ai ni kawn lockdown tara jahkrat da ai nhtawm, dabang kata nga ai mung shawa ni hpe gaw, July shata 27 ya shani kaw nna, COVID-19 ana jep ai lam galaw nga ai re lam, Woi Chai dabang komiti kaw na chye lu ai. Ana jem mu ai kanu num wa hkring ai nta masha ni hte shi wa hkrum shaga ai ni hpe gaw, Munglai hkyet kaw laksan tawn da nna ana jep ai lam hpe galaw nga ai re hpe na chye lu ai.